Олорон биһи көрөөччүлэрбит Таагата эһиэхэ биһи видеоролик уһуллубут бу сэттэ даҕаны аҕыстаах дьиэ бастакыттан фундамена оҥоһуллубута. Фундаменыгар үс күн барбыта. Ол кэнниттэн стяжката оҥоһуллубута туспа. Онтон куораба онно бу отделкатын улахан аҥаара диэххэ да үлэтэ хайдах барбытын кылгастык кылгастык буолуо уһуннук буолар буолла эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Так, бу дьиэ үс аҥаар нэдиэлэ ровно үлэ барда. Бу дьиэ ол маннык буолуор диэри үс аҥаар нэдиэлэ барда. Ол үс аҥаар нэдиэлэни эһиэхэ кылгастык биэриэбит. Дорооболорун. Бу Ютубпут дьиэ тутуутун туһунан буолуоҕа сөп, кылгастык. Улуустрой Мэҥэ Хаҥалас Рассолодатыгар тахсан үлэлиэҕэ. Онтон сүрүн главный главных ролях буолуоҕа Дмитрий Донской. Дмитрий Донской бэйэн туохун кытта билистин да? Объектын кытта. Ханна турар манна? Тура. Так, икки тестээх профилированный буруһунан тутуллуоҕа диэбит сэттэ даҕаны аҕыстаах уонна туох веранда открытый веранда баар буолуоҕа. Верандабыт туохтаата? Подарок диэбит. Бу били туох диэн этэ да, били брус кыратык чэпчиир санатыгар маннык кыбытан биэрбиппит Максимально туохтуохпут. Пока видеограф бириэмэтэ оҕунан симээстээн бэйэм устар туохха тигистим ата тиэскэ. Көрдөрөн көрдөрүөхпүт максимально көрдөрөөтөхпүт. Дьиэ тутуутун процеһа хайдах барарын, туох нюанстар баалларын, уонна в целом хайдах барарын дии. Под ключ диэн ну төһө өйдүүрбүтүнэн били халлааммыт билигин погоднай условията тымныйан иһэр барыта төһө өйдүүрбүтүнэн. А ты механа барараата ты ламинаты хайабаппыт болу, турбаппыт болу, ламинат отопление киирдэҕинэ тура түспүтүн кэннэ биирдэ ламинат. Мен кэпсэтэ дьыбытым, онно туох диир. Быйыл киирбэт эбит имбир. Аны ча предлагайдан көрөр, сөбүлэһэр булааны сөбүлэһэр, сөбүлэспэт булааттан ламинатын хытырар булахына отон уже гарантия берер бытарит туох буолар, уустуктардаах буолар. Чахсын ото хасынгыттан айынныхпыт, уонна көрдөрөн хаалыахпыт. Ол курдук хомунан Здравствуйте. Бу Хаптаҕай диэн дэриэбинэ кэллибит. Рассолода мантан хас километрде? Уонтан таха километр примерно. Так, ото бу Хаптаҕай диэн дэриэбинэ кэлэн турабыт. Рассолода мантан 10 километр. Дальше бараҕын. Тоҕо Хаптаҕай диир буллахха да биһи бу Хаптаҕай диэн дэриэбинэ оҕо ааспыт ааспыта диэбит курдук буоллаа дии. Чурапчыга үөрэнэ сылдьабыммын, то сайын сайылыы кэлэрбитигэр ииннаар Онно кэлээччибит. Ото үлэҕэ угуйбут дьоннорбут, ииппит дьоннорбут манна олороллор. Өрүүтүн манна өрөбүллэргэ тахсабыт, куораттан чугас буолан кыһын таах элээрэн кэлэҕин. Кылгастык ол курдук бу хаптаҕай көстүүтэ маннык үчүгэй баайдык көрүстэ диэххэ сөп. Бөрө олорон Иллэрээ күн кэлбиппит, онно бээһээ бу биир күн үлэлээбиппит. Томоспут профилированный буолан куругуораллыбыт. Биир эргиир полностью орпут бастаан. Дьиэбит ото аҕыс даҕаны сэттэлээх. Входной ааны бар, онон веранда болар. Киирдибит, бу өттүгэр манан туох быһыллыаҕа арка онно кухня, гостиная совместно. Бу өттүгэр манан манан аннанар эмиэ Бу туох эрэ хос хос буолар. Манан эмиэ аннанар. Манан уон даҕаны уон аҕыстааҕынан истиэнэ таххыаҕа. Манна санузел хоһо. Манан буоллаҕына лестницабыт тахсыаҕа. Бу лестница анныгар теплый пол коллектора манна истэнэллэр. Ол курдук биир күҥҥэ бу биэс эргиир по кругу барда. Бэһэ. Сүрдээх абыраллаах штука бу баар эбит. Воздуходувка. Оннук ылан, холобура бу экошелтер хаайарга иһин биир ыраастыгым обаны. Макита, бу аккумуляторынан батареянан барар эмиэ. Воздуходувка. Так, иккис күн. Иккис күммүтүн ата бүгүн арый эрдэ бүттүбүт. Хэттини аста. Мин чайым сэрдилир онча миитэ. Так. Хас эргиирий буата? 1, 2, 3, 4, 5. 9 эргиир буолла. Бу курдук пока иккис күммүтүн үллэн бүттүбүт. Сарсын ата сутура көрдөрүөхпүт. Елка GoPro ылан кэлиэхтээтим. Биир киһи утуйаалан биэрбэтэҕэ. Хайдах гыныахпытый? Телефоҥҥа оставь дьомму пока барытын. День третий. Погода дьаабы, короче. Бардардах. Уу баһан кэлиэхпит, блин. Объекпытыгар. Хайа бастын да. Ото бу туох эбит. Бэрэбиэккэлээбиттэр үһү бу ууларын хаамы ыраас уулар бу баар. Амтанынан даҕаны туох. Көрдөххө маннык биир сиргэ турар, ытыйа турар уу курдук даҕаны. Этэргэ дылы живой уу буолла. Куорат туох ити очищеннай уулардааҕар амтаннаах диэбит курдук. Киһи уутун ханаар нормально быһалаах. Ардахпыт тохтообото. Бу дьиэ олоробут. Снимайдааппыт биир дьэ. Военторг. Сайбаппыт да, МЧСниктарга манны үөрэллэр. Бу убайым МЧСник ине курдук. Так. Повитла. Да бу хас күннээх аһылыгый да? Биир күннээх да? Мясо, Кофе мало. каша, гуляш говяжий. Паштет. Араан баҕабыт. Шпик. Паштет арааһа. Пюре. Рагу из овощей. Рагу. Сыр. Галет. Мен галеты сөбүлүүбүн да. Бу сок да? Сок. Сок. Будуй. Разогреватель портативный. Жвачка. Жвачка тиийэ баар эбит. Бастыгыбын арыйан көрөн өрүөм манныгы. Туһалаах эттэр баллар буоллах. Спискэ. Салфетки. Эмпиин бар да онно. Туох эмэ да, төбө эмэ да. Чайдар баллар, сливки сухие. Бутуй, салфетки. Салфетки. Бу бар да. Туох эмэ да. А? Пищи. Чэ, онно курдук Так, бүгүн ото үлэбит барбыта төрдүс күммүт дии. Төрдүс күнэ. Төбө үһүс күнэ да Даа, сону үһүс күммүтүгэр биһи эбиэттэн хаҕалаабыт. Эбиэккэларда түспүтэ. Үс эргиирэ барбыппыт. Үс аҥаар диэххэ. Үс аҥаар эргиир олорпут. Мин буоллаҕына түннүктэрбитин баайыахпыт, ааннарбытын баайыахпыт. Онтон максимально ардаа кытта исси буолдур. Ардах баа түстэ. Үлэбит тохтоото эмиэ. Тэллэйдиэххэ диэн буолла. Хортуоскалаах тэллэй астанаары ото. Майыттан кэллибит. Ээ, Майыттан буолла бэстээхтэр. Ити ханнык тэллэй? А? Масленок да? О. А? Да. Эн хайдах тэллэйи билэҕиний? А? Тэллэйдээх даҕаны хаһан Сиэбэххин да? Суолбутуттан бу биир өттүгэр кэлэн бараммыт морс диэн буолла. А, Ваня? Бу. Кып-кыһыл. Отон да үүммүт. Муостанабыт тачча Ваня. Тэлбэ хомуйдун. Мэр маны Гоша биэрэн. Уоттар бары айылҕа уоттарда сылдьар. Биир. Бу маннык отоннору иһиэччигит да. Хара туох отон, уулаах отон. Биһиэхэ муома сиксэ дииллэр быһылаах этэ. Оннук хара отон. Уулаах отон. Шубай. Тэллэй ото. Эрдээри мөлтөх оҕус курдук. Ардах кэйтэрдэххэ эрэ буолуо да. Кырдьар өтөһөр бөҕөммүтүн. Муос барда. Иһирдьэ хойуу баайаллара киирдэххэ. Манна бу эҥэр сииллэрэ да суоҕа да маннык отоно. Эн билээн да? Билэ. Сииллэр да маннык отоно. Сииллэр не? Сииллэрэ сиэбэттэр курдук. Хомбаттар им халаахты. Тупсайынан бу саха дьонун да син биир бары айылҕа оҕолоро буолабыт. Айылҕабыт син биир тардар. Күһүн аайы бу кыстыкка бэлэмнэнии диэн урут-уруккуттан били хаалан хааллаайы отон хомуйан, тэллэйдээн, хайаан. Тэһин биир ото хас биирдии киһи маннык ааспыт буолуохтаах саха киһитэ. Биһи холобура тутууга үлэлиир уолаттар били наар сезон туох погода былдьаһыыта айыммыллаа дии. Ол иһин үспүйдээбэххин маннык да иһин сылдьыбатах ыраатта ол иһин туох киһи ахтар ахтаһыныы таарыйа диэбит курдук. Тэҥҥин да мана тохтоор Оксана да ханна астаабын Хайа оҕолорум маннык кылах үөрэхтээх буолуохтаахпын. Бар. Бар. Бырааппын кыайдым. Тар баулун. Буолар көрөр. Саһан аталлар. Шүйдэ буола. Били кыракыйдар үшер буолааччылардан. Так, бүгүн буоллаҕына бэһис күммүт, нэдиэлэбит күнэ. Нэдиэлэбит күнэ суббота. Дьиэбит түннүктэрэ бааллан өттү эргир буолла. Бүгүн бастакы этээһи бүтэрэр былааннар. Уже икки эргиирэ баран баран балкалар түһүөхтэрэ. Балкаларбыт 15 тонна астааҕынан буолаллар. Аҕараҕар полубурус буолар. Хос-хосторго. Манна нормально. 15 тааҕынан ахтарбыттар. Үчүгэй. Оксанан туох эбит? Видеограф дядя наада эбит маннык объекка. Киһи бир бэйэтэ кыайан испэйдээн устуо эбит. Туох. Аны тут. Телефоҥҥа устаадьа оннуса. Наоборот тут. Так, это бу истиэнэбит мастара. Онно ол балкаларбыт мастара уже бэлэм аталлар. Билигин өссө биирдии барабыт. Онтон уже балкалар түһүөхтэрэ. Бүгүн буолла алтыс күммүт, үллээппит. Бэйэ балкалар бүппүттэрэ. Бүгүн буолла мас таһааран уже иккис этээспит бастыгыр киирэ барда. Билигин бу кирилиэс түннүгүн баайыахпыт. Так, онтон дальше баран иһэбит. Веранда тахсыылара тураллар. Манна тахсар, инньэ буоллаҕына под усадочный винт туохтар түһүөхтэрэ, стойкалар. Манан, манан түөрт стойка баар буолуо. Бүгүн ахсыс күммүт үллээппит. Саал бу курдук холобура алларааттан бу. Такар оннук буолла. Ол Маннык курдук эмиэ бара турар. Аллара. Манан кирилиэс таккыга Бүттүбүт ото. Бүттүбүт итинник же олордо. Ону бара турар. Аллара. Эмиэ илиэ курдук. Муннукпут эмиэ. То халҕааһыммыт маннык холобура. Ок. Бу бу маннык утеплядданар эмиэ. Сөп. Муннукпут эмиэ тимир. Уорда. Бу барда. Онно онтон таҕыста. Блин, манна кэлэн олорорун. Ол курдук күммүт тыкта хасырдатаардаабыта. Эмиэ ардах. Тиһэн эттэххэ, кыратык сылатаары гынна ол ардах. Кэлэн түһэ турар. Күн тыгар, радуга тахсар, ардах түһэр. Бара барда, онур үчүгэй дии. А так маны ылыахха наада буолар. Быраҕай аҕалым. Блин, күн тыктаҕына хайыыр не утарый. Маспыт хараҕайы хайы жас кууруоҕа. Дальше үллүөхпүт. Ол көрүөх, халлааммыт халынна дьоҕо. Үчүгэй буолуоҕа. Атаах манна уурбаппыт, билигин бу Онон уларытабыт бу. Бу сылдьаайбыт. Уоммут барда уларытыахпыт. Оҕус маспыт ото турда. Бу курдук барар. Барар. Онно халҕаатыбыт. Это, конечно, не идеал. Онно уонна кэлэн баран. Оннук. Уоллаана тахсыыбыт ол курдук. Уровень үчүгэй. Киһи дүүтүнэн хаамаайдар. Билигин ата стропила барар бу кэнниттэн. Пыц, пыц. Здравствуйте. Үтүө сарданан сырда эттэҕэр булла биһиэхэ Расуллада кэллибит бээ. Ким хаска кэлбитий Апанас? Где-то 12 аата. Ну, еще күн буолбут бүгүн. Бүгүн ото күннээх күн көрүстэ дии курдук То көндөй почти бүппүтүн кэннэ куоракка таххааттыбыт. Икки үс күн ардаабыта күүскэ олеем кырата киннэнэххэ диэммит тахсыппыт. Онно бу закадровый геройбутун илдьэ кэллибит Афанасий Петров. Тыыран бараммыт. Конкретно билигин видео үчүгэй уступпут. Начинаем, да? Начинаем. Мантан үлэ барбат. Хайдах Так, билим буоллаҕа бу фронтоммут карнизпыт бэлэм турар. Аны тахсан окантовкалыахпыт, быстылыахпыт, онтон обрешеткаларбытын хаайан баран металлочерепица буолар. Еще баай өҥө талбыттар. Хас биирдии клиент бэйэтэ индивидуально талар. Хайдах өҥнөөҕү бэйэтин бюджетиттэн көрөн өссө туох профлист гынан сөп бэйэлэрин быыбардара. Бу курдук. Так, это бу бу дьүнэ саайа. Стропиловатыгар. Онтон бешоккобутун хаайа. Э, онно арбадааны туу көрдөрүөхпүт. Били гвоздезабиватель. Пац. Түргэн буолуктаҕына. Николай Арманов тэрилтэҕэ дьаныппыта. Көрүөхпүт. Милуоки так. Инстаграмҥа туохтаарбын. Устаа дьааннар. А? Бүгүн туох төрөөбүт күнүм бүгүн. Сыл аайы маннык буолар. Былырыын Афанасий ханна көрсүбүппүтүй мин төрөөбүт күнүм. Бэскөлгө. Бэскөлгө үлэлиир Ол иннинэ эмиэ ханна эрэ эмиэ маннык үлэлии сылдьан көрсүбүтүм. Сыл аайы маннык ото үлэлии сылдьаҥҥын көрсөҕүн төрөөбүт күн. Үчүгэй уже нам не привыкать диэбит курдук. Онтон хомойбоппун холобура. Күннүн ото туох буолуо. Үрээн, конечно. Бар-бар. Чэ, үллэн иһэбит Бу дерди. Вещь. Нифига. Көрүй. А? Ага. Көрүй, буруска курда киирэ алла вообще. Хеттелээх тоһоҕо. Дьигэ дии да. Тоһоҕото буоллаҕа специально туспатланар. Маннык курдук. Специально тоһоҕолор. Киирдэ эрэ тахсарыгар вообще ыарахан буолуохтаах бу. Тоҕо диэтэр бу туохтаах дии. Туох этэй? Резис дии. Тутар. Соседтар хайыылар ити. Мотивацияланаллар биирдии көрөннөр тахсан үллүүллэр онно. Эт сүүйттэрэ соседтар хаһан эрэ үчүгэй баай дьоннор. Маладьыастар үчүгэй үлэһит баай уолаттаргыт диэннэр от кэлэн бэссибиттэр. Көрөр бу кэл. Барыта магита инниэх курдук. Дьиэбин көрө-көрө мыктык тастанабын. Ити максимально кыһаллаан бо. Үчүгэй баайдык табылларыттан аны көрө-көрө астынаан. Клиент эмиэ оннук курдук көрө-көрө астыныахтаах буоллаҕа. Бэйэҥ диэн курдук Бэйэм дьиэбиттээҕэр өссө туох буолар буолла. Били дьоҥҥо оҥороон буолла. Дьон желаниетынан, баҕа санаатын толороҥҥун. Биһи тэрилтэ холобура биир сыллаахпыт эмиэ холобура туох диэн Николай Романов биһиэхэ салайааччы маннык диэн сыал туруорбута биһиэхэ дьоҥҥо үтүөнү оҥоруохтаахпыт диэн биһи бу холобура именно үлэ эрэ курдук буолбатах биһиэхэ дьиэ тутааһыммыт дьоҥҥо үтүөнү оҥороон диэн эмиэ киирсэр буолла дьон дьону дьиэлиигин буоллаҕа дьон мечтаардыыр хайыыр ону баҕа санаатын толорор буоллаҕа дии ол эмиэ үтүө дьыала буолбатах да мин санаабар үтүө дьыала ол иһин эмиэ в каком-то смысле үтүө дьыаланан дьарыгыра сылдьабыт диэммит эмиэ сыал баҕа санаа баар буолла онно бу холобура улуустарга эн тутарбыт конечно ыарахан били туох буолла вдвойне туох буолла нагрузка туох ото туох дьоҥҥуттан тэйэн били туохха күн аайы перевозкаҕа айаннар туохтаах нагрузкалаах хас да беска тура-тура снабженецтэр сүүрэллэр бүтэллэр наһаа боростуой оһоҕун көрөөччүлэр ону өйдүөх тустааххыт поддержкалыах тустааххыт бу этэргэ дылы күөлтэн уу баһа-баһа ас астанар инньэ курдук да мээнэ буолбатах буоллаа аайыммыт бу дэрди Эһи бүгүн хаҥа кэлдиттэ. Ороҥҥо жестко очерет. Дебитте киһи тут тиийэ дьэппи бэйэ. Хынньалан. Буоллаана холобура туох ол металлочерепица паар дии Туохтардаах дии маннык. Туох диэн буоларый? Тугу эрэ өйдөөтүбүт дии. Ол размерынан ровно бу тутан бараммыт саайа дьон. Кини ровно онно кэлэн олорор. Онно онно таттарыахпыт. Бу. Бу. Бүттэ дии. Уста Жанна. Аха. Так, здорово олорун. Бу буоллаҕына плита аһатар биһиэхэ ото. Туга арматурата буоллаҕына 16 уонна под сетку, под стяжку диэбит курдук 12 арматура хатанан. Так, ото манна афрем дьэ тутуллуоҕа. Афрем диэн ото каркасный дьиэ. Утеплениета буоллаҕына базалит буолар. Ото манна дьиэтэ бэйэтэ буоллаҕына алта даҕаны алта. Анньаан эттим. Алта даҕаны аҕыс уонна верандата 2 метр буолар. Билигин манна бастакы баран манна туох теплый полланар стяжка утуллар чистовой. Самый элбэх соревновательный опыт миэхэ баар буолла. Итиннэ күрэхтэһии кыттааччыларга. Туохха диэн эппэппин эрбээһиҥҥэ. Просто соревновательный опыт. А, Николай. Чемпион истэр. А? Алло. Ото көтөхтүм дии. Күрэх манна дьарыктана сылдьабын манна. А? Да. А? Тугу тугу буккин я. А? Перфоратор букка. Перфоратор уонна Перфоратор туох Импак уонна туох Подарок кэлэн ылар тураттан. Циркулярка атылсыппыт. Нихуя себе. Иһиттин да? Афанасий. Ону да эн хас материалга киирий? А? Түөрт материалаахпын аха. Тема дии. Махтал улаханна. Аха. Заебись. Наһалыы сылдьар да. Да, манна вообще жестко дьартын сылдьабын. Афанасий көрө-көрө сөҕөр дьоло. Явный фавориткын буолаахпыттан диир. Аңа эрби ылыннаана хоту уһук Манна бээтин кэн атак кыаҕа кэлбит эбит. Ол үрдүнэн үчүгэйдик быһар. Иһиттин да? Чемпион Чэ. Психология мен психология şey булла. Чэ. Şey булла. Чэ. Ата вадьда жан. Туох. Били маспытын ытырбытар мэһэйдиир бу. Били опалубкаттан тас өттүгэр барааллаа дии. Ол онно маннык кэлэн баран үөһэ таххан баран хатаалбыт. Мэһэйдиир билигин бу. Уровень оччоҕуна маспыт буоллаҕына маннык сытар сытар буолааллар. Били манна алдьаттахпытына көнүөҕэ. Муннуга бу кытыылара тахсан кэлбиттэр. Мастык эргиир ата бүттэ. Бу өттө бу барда туох буолар. Веранда. Да? Так, манан киирэр. Манан баар буолар. Манна улахан баайы панорамный түннүктэр буолуохтара. Эти киирээт. Бу барыта стяжкаланар. Теплый полланар, стяжкаланар. Так. Бу полтора этажный буолар эми. Икки стяжка туохтаах буолар спальный да. Ол курдук кылгастык. Бэстээххэ баран кэлиэхпит билигин. Бээ дьыһыдьан бараммыт туойун мунайсыппыт. Болгарка тааһа, циркулярка быһаҕа баха албыт. Тойбутун ылыахпыт. Уонна мелкай киһи удобствотыгар сыһыаннаах перчатка там маска ылыахпыт туохха свистыгар. Өр хоос процесса да бу шлифовка диэн ха. Дигинэн бу бээтинэн да барар ха диэҕэ. Просто мэ визитная карточка диэн курдук. Онно тэрилтэбит хайдарын туһугар бу эмиэ. Таптайа таптайа кэпсииргэ үчүгэй буолла. Манна бу туох клиеннар краскаланабыт диир буоллахтарына шлифовкалаан биэрэ сатыыбыт. Дьиҥинэн бэйэлэрэ да шлифовкаланыахтарын сөбө буолуо. Просто как подарок. Папа дьиэ оҕорооддьар. Бу. Наси. Ау. Снимаешь? Снимаю. Я. Решетка саллан бүттэ. Билигин же потолок мастара барыахтара онно. Хас биирдии клиент бэйэтин баҕатынан эмиэ ол иһин ото хайыыллар үһү, краскаланыыллар үһү потолоктарын. Ол иһин рейка тоҕох обычнайдык тэлгэтиэхпит. Ото бу временный моста аһайбыт, онтуйбутун көтүрэ сылдьыбыт. Онтон уже тахсан буолар буолуо. Бириэмэ ыраатта дии. Аҕыс буолла. Таһырдьа хараҥарда. Мен нормально дьоннор үлэлээн бүтэр кэмнэрэ кэллэ. Чэ. Улаахпытын ииллибит. Тиилэ сатааппыт ыратта ээ. Так, бүгүн буоллаата уолаттар потолокка түһүөхтэрэ. Мин буолла түннүк проемнарын быстылым. Бүгүн миэхэ наада уровень, карандаш, онно эрбиим шинатан улардаммын сыппын сыппын таһаҥа сыабынан эрбиэхпит. Одут Эко-шелтер буолан иҥнэр. Ханна звездочка тиэриннэр тухайым. Тутууга оксайынан барда туох оҕус дии. Вот экстремальный оҕус. Үһүннээн хайаан. Онтуга да ох дигинэн табыллыан сөп эрээри Тоҕо эрэ наар таһын биир оннук табыллар. Снимаешь? Снимаю. Угал До конца хватает. Буламыз гына. Дальше. Билигин онтон буоллаҕына бу тугу дии тааһа мантыгытын ылыахпыт онно үйэ өттүттэ полусадка эмиэ быһыллар бүттэ да түннүк барда пока быһылынна ээ кирилиэс түннүгэ оннулара ванна түннүгэ Ол туох размердар атын түннүктэр. Все, финиш. Ардьанна. Макита буолбата эбитэ буоллар ынырыктык үөҕүллүөхтээх этэ. Макита ото бу туох дии? Тиит мас. Онно бу напору тууйбата. 12 метрэлээххэ хаста быстаный? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аҕыста быһар. Онно бүттэ да дальше бат. Болгаркаларгытыгар хайаан да ачыкы кэтин, онно ту щит туда-сюда иннибит курдук обязательно. 16 штука быһыллыахтаах түннүктэргэ. 16 110 гына буолбут размерын 16 штуканы. Онно икки түннүк, биир түннүк угольниктаммат. Тоҕо диэтэр кини кыра биэһин, биэһин даҕаны оҕоһонноох түннүк. Онно биир панорамнай, это панорамнай, это панорамнай диир буоллахпыт дии. 2 метрэ, онно метр кэлиттээх түннүктэр буолуохтар ини. Короче, Дима куораттаабыта. Бүгүн бу үлэлиирбитигэр сатыы хаалан иһэбит. Хас километр эбитэ буоллар, 5-6 баара буолла да? Бар бу. Курдук. Тиийдэхпитинэ. Дьоннор балтараа чааһынан хаамаллар, биһи хас чааһынан хаамабыт. Тэрилтэбит улуустуруй подарога. Уоттарга кыттыһаннар. Макинтош. Ити батареялаах 36 вольт бар аразы. Онно бу сами. Шуферт. Гады курдук да. Бүддиэлэ көрүөхпүт сытта. Так, это бу биир 5 амперный уонна 3 амперный батареяны ылыахпыт. Көрүөхпүт блин. Бардыбыт? Да. Хаддар ырыгатар дии. Бу сыһабын А, бу кыбыта хаддер эбит бу, бу. Туох эбит? Аккуратный наличниктарга эн бассыһыга эбит. Ата бу сороковканы быһарга иһэн биир ырыгатар эбит. Блин, дюймовканы быһан көрүөм. Манна курдук. Манныкка бассар эбит Сөп. Таһым биир ото проблема булааччы туотай. От бараалаар ини били хаҥа киирэр дьоннор холобура уоттарыгар игин өр баай хүрдэхтэринэн тиийэн үлэ бара туруон наада буолла. Ону генератора соһо дьыбахха холобура бу аккумулятор һин биир. Угуннун бардын тиийэн үлэлээтин диэби курдук. Туһалаах штука. Сибирде махтал. Так, это бэһэ биһи түннүктэрбитин барытын установкалаатыбыт. Түннүктэрбит это биһи холодубут ону курдук. Паспортлар. Ну, тохтолор диye курдук. Тас өттүттэ, тас өттүттэ түннүк. Бу курдук пеналанар, манна туох подоконник туспа оҥоһуллар. Онон наличиктаныга. Блин, ата иккис этээспит муостата мастарары почти бэлэм ыталлар да. Онон блин ортотунан тыырыллыаҕа. Онон бэйэ-бэйэтигэр тоһоҕолонор. Бу үс өттүттэн струстанар. Үөһэ онно киирбит Блин, циркулярканы ортотунан тыырыллан баран сааллан киирэр. Онно веранда үлэтин параллельно оҥоруохпут манна. Верандабыт муостата обычнай буолар. Открытый веранда буолар. Көрдөрөн иһиэххит подергайдык. Халлааммыт тымныйбыт дии. Бэҕэһээ кыратык хардаабыта сарсыарда. Уже зима близко. Зима близко. Зима близко. Бүгүн кыратык ардахтаах слегка. Биһиэхэ Инстаграмҥа подписаннай дьоннор көрбүккүт Оны кэпсээбиппит. Бу туох мас деформациятына диэххэ да. Проемнарбытыгар биһи маннык угольник хаайабыт. Аны просто маннык биирдик тугун эрэ түһэрбэххэ полностью тимирдэн түһэрэбит. Ону подосадка ми хаалларабыт. Туохпутун умнууппут буолуой? Ким да билиэ суоҕа да. Били туохтарбытын диэбитигэр дьин ииттэрэбит Макитабыт батареяларын. Онтойбутун саамай эппиэттэстээх киһибит Иван хааллара эспит. Маня, батареялары аламын. Ханна? Тоҕо хааллардын? Аадахтыгаппытый. Баран алаппын. Кстати, туох булла? Эмиэ опытынан кэлэн иһэр. Иван ата подмастерына сылдьар миэхэ дигинэн. Үөрэнэ сылдьар пока үчүгэйдик. Эһилгиттэн иһин ото бэйэтэ спокойно хайыаҕа. Өйдүөҕэ. Опять сылына үөрэниэхтэрин наада. Бу курдук да. Труба да. Ардах. Ардах. Онтон сахар кэлэр. Вторник. Среда. Хата кынаппытай. Минус биэҥ отутабытын наар диин. Че че. Куһаана диэн блин туох булла. Наливной пол куппаппыт уже. Это раз. Онно бу туохпут хаһаайыммыт туох диэбитэ. Да изначально биллэр да кини быйыл киирбэппин диэн эппитэ сразу кэлэн договор түһэрсэригэр. Ол иһин туох диэбит. в целях безопасности диэн буолар да. Били ламината урулуннаҕына эһиил туох оҕус буолар. Кутталлаах буолуон сөп. Сиигириэх деген. Вот туга тардыллыаҕа. Инженерная. Но хим бир запустаах буолла. Манна газ суох Расолода туох центральное отопление. Центральное отопление, ону били дьиэтин докумуонун оҥордоҕуна онтон онтон көрдөххө биирдэ хайыыллар тардан биэрэллэр. Ону биһи таппаппылахпыт центральный киин. Иван, что ты натворил диибит блин тиийэн бараммыт. Аны иттэрбитэ духуоҕа даҕата. Полнай, полнай, тоже полнай, да? Мен иттэрбит эбит Бу дэриэбинэ туох селода ууга барбыт этэ. Ол иһин били саҥара селода диэн ити билин үөһэ таххабыт кэннэрэ сырына. Таһаҕа дэриэбинэ диэххэ да. Оскуолаҕа туох барыта оннуга. Ол онно да билин дьиэ тутаа диэххэ. Онно билин үксүн наһаа олорботтор буолаах. Онно эмиэ туох бо? Туоҕа хас биирдии киһи туга суох буолла. Үгүс киһи то ыллын да дьиэ туттан испэххин буолла. Дьиэ. Эми үп-харчы наада, государство аны мээнэ оннугар да харчыны көрбөт. Диэби курдук да. Условия ыарахан оҕуспут. Хайдах гыныаххыный? Кутталы кытта олороон булла. Уу кэлбэтин эрэ дии. Биһи дэриэбинэбит Муомаҕа икки сыл таҕайах сыллаата ууга барбыта. Аны полностью ууга барбыта. Вообще жестко это. Моторканы хадьыллар да дэриэбинэ биһиги. Биһи дьиэбит эмиэ ууга барбыта. Холобура онно төрөөтөҕүм дии мамаҕа. Начальный класска үөрэммитим диир курдук. Онтон кэллэҕим. Кыратык мээнэ хаҥаласпын даҕаны диэххэ. Кыратык буолбатах буолла. Мээнэ хаҥаласпын диэхпин. Манна, манна хаптаайга улааттаҕым дии. Хаптаайга улааппытым. Это Чурапчыга үөрэммитим. Чурапчыга эмиэ улааттаҕым. Интернат школа. Манна Хараҕа лицейгэ үөрэнээдьибитим. Спорт, спорт школаларын Төрөппүттэргэ сүбэлиэм этэ. Оҕолоргутун ото туохха спорт школаларга биэриэххитин сөп диибин ото. Биэриэххэ наада диэппин сөп. Условията ыныры үчүгэй холобура. Ынырык элбэх оҕо, ынырык элбэх табаарыстанаҕын. Бары бииргэ сылдьаҕын, биир семья курдук сылдьаҕын онно. Онно туох күҥҥэ түөттэ аһаталлар. Иккитэ дьарыктанаҕын, үөрэнэҕин, барыта баар короче. Баспытааталлар, ньээҥкэлэр, интернатым баар, тугум баар. Үчүгэй условия. Билигин өссө тубустаҕа дии. Биһи аҕана ол интернаппыт сорох балаһынньаларга били кыһын хороҕор тымныы буолаары курдук буолааччы. Столовойбут диэн туох сытар. Били Коркин хаҕанааҕын туохтар турдахтара дии. Ол били Чурапчыга интернат школаҕа эргэ олимпийстар үөрэммит оскуолалара баар батта. Ол оскуола биһи бүтэһик выпустарбыт дии. Биһи 2013 сыллаах выпустар. Ол кэнниттэн уже туох барбыта. Хаҥа оскуола киирбитэ. Хаҥа оскуола били черновой вариант тутуллан турдаҕына ол аны киирэммит банкеттаабыт дии. Балаһыанньа этэ. А так эргэ оскуола бүтэһик выпустар Ол кэнниттэн тохтообуттара. Ол оскуоланы студеннарга биэрэннэр туох иһин оҥордулар буолаада эргэ оскуоланы общага иһин оҥорбуттар буолаада. Столовой көтүллүбүтэ. Билигин музей буолан турар буолуохтаах ол оскуола. Туохта кыһын куркалаах киирэн үөрэнэр им этибит диэбит курдук этэ. Эмиэ туспа романтика буолла. Үчүгэй буолааччы. Онон били туох самостоятельный буоларга үөрэтэр интернат. Хас биирдии ситуацияҕа туох буолаҕын. Бэйэн толкуйдуур буолаҕын уже. Инникигин толкуйдуугун. Холобура туох булла? Дьиэҕэр улааттаххына, эмиэ куһаҕан олох үчүгэй булла. Дьонун аттыгар баллар. Ну, били, постоянно тугунан сылдьаҕын ба. Дьонун хонтуруолунан сылдьаҕын ба. Бэйэн маннык бэйдиэ барбаккын ба. Холобура, туох эдэргэ дылы дьиэҕэ сылдьаҥҥын оннук оскуолаҕын бүтэрэн баран студенныы кэлэн бараҥҥын биирдэ самостоятельно олоххо түһэҕин буолла. Ас астанаҕын, хайаҕын, общагаҕа инньэ Ото интернакка уже оҕордоххиттан оннукка бэлэмнин буолла. Уже студенныы кэлэргэр туох буолар? Привычнай буолар уже. Постоянно оннук курдук диэбит. Опасно давай. О, боже! Бахха Таптарбакка эрэ биэрбиттэр. Опасно она. Бу бээтэр күлүстээх буолар. Ол иһин туохумус. Удобно. Это любой макита циркулярка баар. Бу замкни гына турар оппут. Ону таадьа тахан көрбүппүт. Вот такие вот дела на. Дедам бодах А? А? Афанасий. Ну кто? Куттал диэн Аны дьиэ умайаалан да. Дьиэдэн дьиэ. Тобо эргэ дьиэ. Асыллаах дьиэ эбитэ буолла. Ууга айан барбыт дьиэ. Прием, прием. Так. Биһи куоракка баран кэллибит. Срочное у вас дела. Афанасийдаах уонна хаалбыттара дии. Икки хоннулар. Хайда хоннуҥ тута, Афанасий? Нормально все. Тугас кимий? Макароннаҕа. Финишная прямая хап хассын хастар дебеске туруохпут. Онно Даталова наличникпыт, верандабыт, онно үөһэ иккис этээс утепление хаалан турар дии. Потом по мелочевке водосток, там демонтаж строп... туох Бисакина бар. Онтон туох Ну манна хасын тото сып-сап хамнанан иһит. Хасын үчүгэй күн буолуохтаах погоданан көрдөххө. Тобу панорамнай түнүктэр специально тугунан оҥордубут. Улахан тугу наличник сороковой тугунан досканан 15 даҕаны үчүгэй баайдык көстөр. Клиенттэр бэйэтэ посадил наһаа тохтообот ини маньыгына Үчүгэй бэйэбэр курдук бардын хайыыбын хап максимально красиво оҥороотум Хайдах айтар эн санааҕар Панасий? Кыбыт. Тас өттө эмиэ оннук буолар. Түннүк. Онно обычно бу входной аан киирэн оннук оҕорооччу. Таһамый тонкой үлэлиэххэ да дьиэ тугур отделкатыгар наличник бүттэ полностью бу наличниктан астына туран чугастан Волос көстөр да Это так бу манна курдук буолар Түк Түк манна блин Туох саллар? Подоконник. Хаһаайыттар бэйэлэрэ да ханнара көрбүттэр да. Туох. Маны прямой. А? Прямой. Онна биһат түтүн сороковка гыммыттар да. Баччаки гыммыттар Онно бу аллараа дюймовкатыгар Сибирь дюймовканан кэппиттэр этэ. Ол оннук курдук холбодоҕун турар. Ээ, наличник оҥортонор буолбуттара. Онтон мин көрөн бараммын ханна эрэ наһаа сэҥээрбэтэҕим иэххэ дуу. Изначально кинилэр буллаҕына оннук курдук туох хакаастаабыттар да. Кэлэн доҕор түһэрсэлэригэр типа оннук курдук этэ кинилэр кинилэр. Ону биһи арый тохтооммут Кинилэр желаниеларыгар майгыннатаммыт үһэ түөрт көтөрү хаайан биэрдибит. Санаабыта. Шүй, тукаддырдүүр бэйэлэригэр астыннылар ай. Наоборот. Хатаманнык быдан еще диэннэр. Хаядылар, астыннылар. Билигин ата чай иһэн баран холодалар, ээ, ол подоконник оҥорохпут. Ааннар холодаларын оҥорохпут. Онно бүгүн күҥҥэ бүтэрбит буолар. Бэйэ да булбут туга Көҥүл Боотур буолан бүттэ диэххэ да Женя. Үчүгэй баҕайы көрдүбүт дии. Бэрт сэргэх свадьба ааста. Инньэ аҕыйах момены киллэриэхпит да. Буруйдаахтарбыт Женалаах аҕа эһигитинэ итиилик истинигэ атыйахпы буолуохтун. Мантан дальше больше улаали семьяҕа мен Барыта табылла турдун, баҕа санаа тула турдун. Уонна главное здоровье, здоровье бар булаана барта бар. Туохпа кэрэни, үчүгэйи. Женя кэргэҥҥин харыстаа уонна күүскэ таптаа. Оттон куруук мэлдьи биир сүүрүгүнэн устан иһиҥ дьоллоох буолуо. Кылгастык этиим да. Эҕэрдэ туох барыта туох баар үчүгэй. Ынырык элбэх эргитэн көрдүбүт. Посудомойканы кытта стиралка дуу. Элбэх токуйдаатым токуйдаатым уонна этэр семьяҕа тигинэн уу хаччы быдан ордук буолар. 105 тыһыынча уу хаччынан. Махтал буолуохтун. Раз раз. Иллэрдэ. Түбэһэ веранда ТКРК основной да бүппүтэ. Биһиэхэ хаалла то аан входной. Үөһэ утепление. Так, тонномуна туоҕуруппут. Биир истиэнэ тутта. Бля, туох. Ну, в принципе, пока бүтэр. Бардак да? Көстөр да? Көстөр аа. Роз сүрүмэннэри ыттыбыт десе. Таһа десе торсовочный бар. Саһалнахпытына барыта тохтуур, хомурдуоспутугар батыхтаах. Масыналар. Каты батар. Да, туох массыына эти? Резиновай. Көрөхпүт. Хороох хаалара буолуо. Онтон монтуйбут элбэх өссө. Так, ото доктор, бу бириэмэни биһигини кытта атарбыккытыгар махтанабыт. Чэкэ чэптик үрдүк ситиһини онно бу строй тэрилтэ тэрилтэни кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Чэ, оттон Дмитрий этэҥҥэ үлэлээн кэллэ. Хас күн курдук? 3 недели. 3 недели. Три рабочих дней, 3 недели, а так манна кэлэ бара сылдьан биир бириэмэ барбыта. Онтон кэлбитим бу Николай Романов крутой бай GoPro ылбыт эбит, маны ылан барбакка. Ото шөй бааты үллээтибит тиийэн бэһиэлэй баайдык. Главное это дьиэбит туга основное турда под ключ. Ламината хаалла, онно кирилиһэ хаалла. Ламинат бүтүн турбаппыт ааска кэсэл. Мартышкин труд буолан хаалыа. Лучше спокойно. Арай били холобура бу киирэбит сабаас стиллери туоллар. Максимально Хоох, отоплениетин оҥорон баран сылытан баран дьэ уже онно ламинат турар. То есть курбун кэннэ максимально 100%. Потому что теплый пол холбуутугар били сиктэнэр буллаан. Сиктэнэн баран били сиигэ тахсан сөп. Конечно, гидроизоляцияланар, подложкаланар, но тем не менее шөйдүк курдан баран ордук. Оннук курдугуттан мин чээн эттэххинэ тахса сылдьыбатым улаханнык, потому что мин доверяйдыыбын, билэбин Дима хайдах үлэлиирин, хас биирдии бригада биһиэхэ максимально качество үлэлиир, үчүгэй үлэлиир. Даже туор гарантийный случай баар буоллаҕына биһиттэн баран хаалбаттар Дималаах баар буолла один а. Ол иһин оннук иккистээн тахамаары бары маннык үчүгэйдик оҥоро сатыыбыт. Мин бэйэм параллельно атын иһиргэ үлэлээтим. Морозтарга, Морозтар дьиэ кэргэттэргэ. Онон оннук курдук оттон шибат оҥордубут. Женя-то бэйэҥ туох тиһэниҥний солода. Лаанын да. Женя билин туохха тахсыахтааххын Билин онно таххан отоплениетын оттон система отопления оно благоустройствотын оҥорон тахтаахпын так. Аха, бу суол хабыллар. Тария тугу хаятыбытар ба? Септиги утепляйдан хаһан түһэрдибит. Женя диэн уже Благоустройство оҥороллор. Аха. Женя хаччын аҥара барыта бүппүт дьонно. Сыаналаахтар олор. Сөп ити курдук аха. Бүттэҕэ дии. Билигин Женя хойутаабаккаан уже тахса охсуохун наада эбит. Хайысынан туох инженерный коммуникация материалларын охсон баран. Хаарбыт түстэ. Хаарбыт түстэ, хойутаатыбыт. Хаһан таххаҕыный? Үһүс күнүм барды уже. Евгений бу улуустарга сметчик проектант клиент кэллэҕинэ то есть Женя бартын сүрбаатык 101 консультациялаан кэпсээн биэрэр. Роза буоллаҕына экономист менеджер, кини платежкалары төлүүр, осы бюджеты көрөр, документ өттүнэн үлэлэһэр. Бу за ходом работы көрөр заместитель устрой, директор кэнэ. Директор бу тыла билигин ханна үлэлиэхтэри Морозко тахан үлэлиэхтэр Сөп ити курдук. Чата кыралаан биһиги манна ютубпутугар иһин биир билиһиннэрэ сылдьыахпыт. Компаниябыт туһунан атын биһиги максимально бэйэбит сирэйбитин көрдөрө сатыыбыт, бэйэбит хайдах үлэлиирбитин. Биһиги буоллаа билигин бу сыл уже принимайдаабыт заказ, но на следующий год принимайдыбыт. Бүтэр хас дии хаалла биһиэхэ билигин бу сыл түмүктэнэригэр? Икки дии хаалла дии. Уйгуровтар Онон бүтэр бүттэ. Бу сыл уже ол иккинэн бүтэрээбит биһиги түмүктүүбүт үлэбитин барытын. То есть билигин биһиэхэ хаалбыт үлэлэр диэн ол именно бу инженерный коммуникациялара, отделкалара иһин хаалан турар. Биһиги оттон компания стабильный еще баайт үлэлии сылдьабыт. Куораттар, неустроевтар короб. Короб. Ол иһин били арый туохтар. Онно бүтэһик туохтар. Бүтэһик потоктар. А так фундаментный им барытылынан. Тутуллан турар. Şey да Апанас. Те оннотон коронныгын маннык көнөттө. Таптаяш тапта таптаяш Ча. Күндү бэлэҕэ.